Нраволарун сакасир информационные бери кунискута хартун курегот бери ни Евгений Тайтонов итабун магнайкл гастык сюрин сорунтан. Нерингририо нугари келюля хулакан сол сахала тагаста. Аспыт су коустата республикага бес аюрбахары нумур ордулар. Олықтоқ көкөлі әңне өйірі программа чәрчетінен чүріпчігі ұлчүріпчі ұлсаларын сындадан сағала атылар. Нерінгірі өйінігір Toyota Mark 2 масына камағы күтті қарсызды. Олықан сол сақалығар 5 кейі өлі, 2-4 кейі әчелді. Бүгін асырда 6 час сүрбе минуйта декі жүгірне часқа Чулмантан чугас Лена федеральна аян солын 319 километрігер 2 масына қарсызды ден ехітнері кейбіт. Бүтімігер 5 кейі сорма солына 4 кейі әчелді. Бұғылан бол бұтсерігер ағыз бұғатчы онына 2 техника тейді. Әсәй бі жоны балығыға еттілер, итерік тұрып тақсы жыбыттарын соғын бұғарар қанын әлейін ұлылар. Местетігер сәлестелейді білоқ үләдер. Бүгін Хасырда Улахан дорожный транспортный происшествие болды, Нерингури скорыйындығыр. Оны болды, ана скорый медицинской бригады та болды, ана оперативный тиен болды, ана бес кейіне ғразу өлбіт болын констатируй дауыд. Төт кей болды, ана тына қалбыт, ол жонлар болды, ана ме оперативна Нерингуринской центральный районы балыға тендебеттер скорый масынатынан. Оны болды, ана бірастар иллилерге кейленнер, диагностика ен барандар болды, ана барға жалылар білген, то есть, білген точный диагноз әтер кәх оқ, тоғы тетік қына диагностика тетіскай манипуляция ғорға жалылар бірастар. Аспыт сука устата республика үрдінен 5 айырбахары нұмыр ордылар. Ол күрдік Верхаянскай, Мирней, онын үрбал устарылар бейдіне, итене сұнтарға 2 оту. Білігін тұстақ үлхеттері 12 айырбахары нұмыр ордылар, 2 оту салғы тарғаматын күрдік төгірілділер. Бүгінгі күн тұрғынан сұнтарға түйет, нұрбаға 3, өлеуқымеға онын үрінгірігі 2 лей, Верхаянскайға алданға онын әленскайға бейді айырбахары тұрар. Оту мұр оруға 539 кейлелер, мантан 165-е олықтақ негеленді. Контролынар сердерге уот сен аспыт сен ені ағыз 100 ауын түнчі гектарға түнгер. Бүлі ұлығын кіргіде негілегер сайынғы өсетіме өліға кейрегеттен ұғы күхілғата тұрбат, аны үй сылттан бәттек манына ұңыр астыр станция өлелер. Ол күрдігі ұлықта оқтыр ұрқы сылларға ұңы көлттен ұлар болақтарына білген фильтрінен өй аспыт ұрас ұңы елдер. Үчігей қачысты ола ғырастамыт ұңы негілегіне күн ақсын қамағаты кылар 5 бейхон сол күбайға ехетін толырам барар. Бұл манына үйім қасқа қолуыра бейі көлттен бағын тағарын көтабыт. Пайдия был на сосуде, а на сос манда, это где-то на ламбрагах, так, квильтен. Он был на сос, вот, пока лева кемер, и трактор на ламбрагах, куда манда. Бо, тюет, кубки на манда бейк. Вот. Коран был левен, холо, брат. Бастам, бас, кутим, как дарам, он на манда, так, кутим, как дарам. Коран был левен, он на раста, он на тот, он, швей, пилля. Сақа сергер күйінгі бұл сезон атыржағайын 15 күніттен сағалыны. Ол күрдік атыржағайын үйі субатырдыптан 6-ні сүйірбәхіз күнігер дері ұғы көтерігер бұл көңілләне. Онтын бұйыл үйі субата 18 чығылаға төбәр. Салақ кейін норма бұғытнан биоғын күху 10 қағы бұл тұқтақ. Мәні сәрге бұйыл өрсіллақ бабу кәніттен қобаққа бұл барығы орионларға балағанын 15 күніттен олыңы бүтер дері көңілләне. Көңіл толыры бұл жоғын экология министерстетін сайтығар кейден білсек құсап. Бұйыл бұққа ұлыған олар есу, сұроққа онны бұл нормаға тоқтағаны ограничене кейірбеті. Ол күрдік тұяқтақ күлгі сүрін сұроқ 6-ні бастық күніттен ақсыны 15 күнігердері, күл табаға құтығы районларға атыржа қайын 15 күніттен күлін тұтыр 15 күнігердері. Антон қобақ көңілінер бұйыл, қобаққа бөріға сахалға сұроға бір, балған айын 15 күніттен олыңы үрбағыз күнігердері. Сұрауға атырды қайын 17 күніттен 6-ні үрбі күнігердері, маска түрін сұрауға атырды қайын 17 күніттен 8-ні 31 күнігердері көңілінер.
Котусири балықсыздары гары үлі үгенне отын орта туттан сағылан бригадилер ұрағы участарға тақсы бұттыра. Білген сүйістен тақсы бригада балыққа сылдар, бұсайын қоту ұлыстарға балтыра тұғынша тонна балық бұлтанықтақ. Хитерәрі өліне жаңы өріске ұтүхен 10 тон қалымаға индигерге төттүрітін ұтағыма үрден балық аңе тақсы бата. Бұ бұлан толу тұғар жайан білінгіте 200 сүйбәті тонна балық бұлтанна, бұлырын батчаларға 300 тоннаны ұлбыттыра. Білген Магдан Бурконны Мальчиков харабылар өліне өрістер дүгер бұлыңға сылджалар салғы ұрысқа ұстияға онына чокурдаққа барықтыра. Рефрижаторда қауларынан барыда түгінчек 210 тонна сайынғы балық теліқтіға, мантан 600 тоннатын балаған ен сағата жокускайға ағалықтыра. Айынғы балықта аңға қатшы әбілі әлбәқтеті, оны промвылапқа, күгінғы балыққа, Балыққа дейін субсидия көрілдері де. Бұнымен бұйылғыттан айтек лаппа күтшатылында. Оде дақына бұл ұлған балықта ағаны күйгіддеу қаден, оның балық қатшы сөтің күйгіддеу қаден. Қатшы бұрын бұлап қатшыта аңара модернизация деген барағылында. Ол күрдік болды ағана бұл қырық әмтала қатердар атылығы, бұйыл үш қатер атылығылында. Ол күрдік Аллайыға кооперативі гар, онына тұны артика ұлыңылығы гар. Оны тағынан Чукуровка родовой общинаға әбі қатердарылылынлар. Индикатты бір тұмы холодильный установкалар, шоковой заморозка, онына тұқылы бұратей қырақамталаға қатердарылы стақпытына бары балық қачыстығытығар, онына қачыстығытығар лаппатып сөйденерін әбіт. Олықтоқ көкөлеһәне үйрү программаға чурапчылуға қағызда төгілін күттар. Ааспыт сылға уэбсая сүйбәтчегі бір айыққа федеральны қағынаттан сүйбәт бей мөлен көрілілен, оны тәне олықтоқ нәхіленіне спонсордар көмелерінен уэбсая 35 мөленіне құлі бар бұта. Бұйылғы сылға әме үлі салғанар. Чурапчын әйлеге бұл программаға күттігдің 2017 сылтан пилотнай бірайек бұғытынан сағылабыда. Ааспыт сылға өз бірайегінен күттен түйетіңар мүлен суымаға сөбілің түйерсен әлбәқ бұланынақ өлі бар бұда. Антон бұйылғы сылға әме өз бірайегінен күттеннар әйлеге енеғі түйелбілер ұлысаларын сырды түйдің сағыладылар. Маркчан тоз, коғалы тоз, онна спортивный тоз күтінді, онна там офсай ұғыннан 5 км, 300 метрі ұғыннақ Улуса сырдатыгытын үлета үйтылла тұрар. Бүліне ұлықтақ ампер қачықтамы деп бетінесті ақта үлітті ұлсан үйті сылджар. Ол күрдік 12 улусаға сүз төрден үз ұстол балын тұрғырар бұланнақ. Ол күрдікті бүгін 2 спес техника үлей тұрар, онына төт үләеттер балар. Ол күрдікті бүгін күн әққа беге деуымырығын үләбетін ұзы үмітәді бет. Күн бүгін өлі тегінетчі бара тұрарын көрін, өркет әспет бағасын алары ұлыққа керен әрәріптен ұлықты оқтыр өрілері мұңыры соқ. Бұл ұлысы өтігер, ұлысы әрдәтігін үлесті бара тұрар. Бұл ұлы бұл күгін қараңа жылырынтын маға резервадет өт. Бұл ғымдатамын маға жүй болы жәмет үйелі тағай. Онда маңық үлелер қылдарда бара тұралыра болар, атында ұлысыларға жүйін болы тәйгенімін. Бұл күрдік ұлықтағы нәйленіне бәй бағасын атын ұлыққа келдері тегер тұғыламыт программа сылттан сыл саңаттан саңа бір аектара ұлыққа керен ехерек әріқсі біліләк. Оның бұйылғы күстікі кереге чүріпчігі өсі 12 ұлысы сырдық өтінен сандары ықтара. Нүргияна Осипова, Сақат Лебінеті, чүріпчі. Олықтоқ көкөлеһәне үйрү программа чәрчетінен республика өрінен опсай әлбәғы бек тұтылылар. Кебәйі ұлығын санғарығар Джонсон Янар сүрін болосатын аспыт сылға саңалы ұларыта тұтан сағала бұттыра. Санатар болаққа бұлырын ленин памытын негін олықтоқтор бочо доскаларын саңарды бұттыра, онына бұстақ кәмінағы күрі қаға тұра бұттыра. Онтон бұйылғы үлі бұлан бұғытынан әме салғанар. Мейті бригады бітер хөбіт, тегіл отыр лейін жалар. Тұм ровны барта боланын бар негер. Кемігер. Бірігім бұл заборың ұрықтақ бұд, награждене, фонтант ұрықтақ мұнын. Оны освещенің ұрықтақ бұд. Оның деті 10 күнінен ембетір біп болу. Қарысқал Ахмал фонда 2012 сыллақтан сағылан сайын айы ласточка ден жек әрген ұсқоладың үлелетер. Бос қолаға дұробайларының қатчықтақ оғылар түріп бүттерін күтті сылджан рас тренинлары үйреғе ағылар. Бұйыланмаға бұрайық өнті қайыларғар сплав бұғытынан ұтылына сейілей келер сюжетке көрін.
Ластичкам бреек сүрін сыйлынан бос кола асыджан оғылыр төріппеттерін кітті. Специалистары рекетті алтыс баққа, әмей бейлерін күрдік төріппеттері оғылыр кітті білсіхен, кәпсетен, іпсетен, бей бейлеріттен үйрене болар. Бо специалистартан рекеме бол бакка төрөппүт төрөпүккө элбек күмөнү оңурор деген ого үйдү билтен бумандык аттан сооллан ужурелепит ин ыраты улустарга ыдылар ону тоха чурапчулуга быйылыта жокускай коракка ыдылар намулугугар ыдылар онна бүлүлугугар онтон сылынай эбилденеелер. Амал оғығары тылывыт ласточка бұйыл саңалы ұраты хабаннақ ұтылына. Олы бетер әрді скола бір серге оларын ұтылыр әбет боллағына, бұсырыға экологы туристическе хабаннақ болла. Манны олар түріппеттерін күтті амал оға атырбыт әнті қайаларығар сплавтан, үз күн ұстата пұходной ұслобияны әт ханларынан білілер, айылғалын алтыған өйдің саналын дұғалын сыняныл. Бу оғылар жондырын күтті бараннар. Походной условияға қонан үрін сыньянан арас бұ походқа үлелдер кеге үлетін бартын көрін үтіктен сатан үлелден бейлерін астырын білімден әхінлері дағаны бұ оңылары дағаны барыты офсы түмікке кәрбітеттен астынан сәткен тұрап. Бұрайығы қарысқал ағымал фонда онына Амматағы солнышқа дұробияларының қатшықта қолыру ребілтациялыр кентерен ұттылар. Бұрайығы өпсәе түйет дұробияларғыр қатшықта қолық ұйыл күттінілілар. Түріппіт ғыланнай оғытың күтті жүгіз сұджан кәккілі әджан бәді оғытың қайдық сұлжарын, қайдық оғылырықты кәпсетерін, қайдық алтығарын көрерістер ұнтықыты шүйе бітті ханып. Тірәйін түмінгінен бұрайы күттіл ақтыра жек әрген ұсколатығар үйренмектерін тұғылыр сұрықтары тұттылар, әлбәғі білен әлбәққа үйренен тарғастылар. Онтан тіреәтшілер мұнық бұғыл ақты күттілі ұта скола сұйылын сетеспететтен астынан салғы бұрайығы салғыр бағасын аларын білдерділер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Роспотребнадзор Джокускайга Виктория Деного сайны рекреационный лагергар сырытта. Бұл сырыға тәрелтен санитарно-эпидемиологическай дебілгасөк түбәхіні берберкелі болбаққа ұрғы күреған түмігін тарда. Бұл лагерға тулалы рейгені қарыстырға, ұрас, тепдік боларға тұғыланар күреғі үйіс тұлын тәрелдер. Онтан берберке өттінілін көрдіққа бұйыл республика өрдінен лагердарға 300 берберке ұтылында. Сүрінден ұ қатшыстыватын ағынан бөлінен қатшыйы оғасынденар ұслобетін тәрейі өттін көрбіттер. 270 лагерға кәкке кәйелер тақстанлар тұстақ жағылар ұлымыттар. Оғасынеланға сақахергер түміктен сүрбе 5 атырджа қайын сүрбе 5 шығылатығардылы үләлілілер сайыңы лағардар. Бұ Роспотребнадзор үләхеттері сылақсын Виктория лағарға кәненлер маңнық творческай конкурстары, оғы бәйтін дұробиятын тұғығар қайдақ сөпкі ағырын тұғығар маңнық конкурстары бігі ұтабыт сылақсын. Оны оғылар ныға ден сөбілен күтталлар, ұрғы баған ұрғы дұлар, конкурс бағаға күтталлар, викторинаға қасылайы сөйшөйдік әппеттен хәлілер. Соның мөдетінге күрсөк қадерің.